leirangna tauubada ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯄꯥ ꯀꯝꯕꯥꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯝꯇꯪ ꯊꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯩꯔꯣꯛ ꯕꯖꯥꯔ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯕꯣꯏꯅ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯝꯇꯪ ꯅꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯞꯀꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯏꯄꯥ Suring tamina mawa atanmayna manangba taibang bangi masini isoi soidaba laibani yum leitabi sikpiri nungdu nungsa khanglido no makan bakaksing de muhum nunan nungairi yare ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯇ ꯁꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ sorry hey ꯑꯗꯨꯝꯇꯪ ꯁꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯇ ꯀꯥꯝꯊꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯇꯪ Lai jathaki thari tha malanchiron phambada leina jagoi sabadi thaja mahabungai bara leirangna tauubada thamoi aidi nungole nungsima buningsingna wakhal jagoi sarure lai jathaki thari tha yare ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯃꯊꯪꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ